Tehnikamaailm taas meil uus number ilmunud esilehel midagi väga huvitavat. Ma eeldan, et see on Genfist ja Genfi näitus on tugevalt sees. Mis sa siis küsid? See on ju selge see, et Genfi näitus on loomulikult aprilikuu numbri alati üks põhilisi teemasid, mida kelle teha ajakirjad tükkel on natuke ju pikem ka. Ja see kord siis põhjalik ülevaade tõesti näitusest tehtud siis natuke ka teemade lõikes, et autod, mis Eestisse tulevad, põnevamaid luksusautosid, põnevamaid maastureid, muskled autosid ja noh, see üksi päris pöörased ideid ka veel eraldi välja toodud, nii et rubrifitseeritud korralik näituse ülevaade, kes Genfi sattunud, kindlasti lappab selle läbi ja leiab seda väga palju põnevat ja autosid, mis on kohe Eestisse tulemas. Nii, aga mis veel põnevad teemad on, sest ma saan aru, et mis meil siin juba enne loo salvestamist kirgiküttis oli keskmine auto, mida Eesti inimene kasutab. Jah, meil üks kaasautor võttis kätte ja tegi korraliku ekskursiooni Maanteeameti autoregistri statistikasse ja uuris välja, millised autod Eestis arvel on, et üritas selgitada välja Eesti kõige keskmise auto. Et vaadates siis keskmist vanust, keretüüpi, mootori töömahtusid, kõiki sellised andmeid ja me saime kokku sellise täiesti ootuspärase Eesti keskmise auto, aga eks selle võiksid siis ajakirjast ära lugeda, jätame põnevus ka natukene. Testin, te olete midagi, ma eeldan, et ka rehvid veel on tähtsad. No kevadooeg on suverehvide aeg loomulikult ja noh, õnneks siin me kartsime natuke, et äkki see kevad on tänavu nii varane, et oleme lootsetud hiljaks jäänud, aga õnneks viskas siin veel viimasel nädalatel natuke nägi siin seal lundki, nii et sõidatakse või talverehvidega küll ja on paras aeg suverehvidele kindlasti varsti üle minna, et põhjalik ülevaade kõigist põnevamatest rehvimaailma uudistest ja siis ritta pandud nad siis premium markides kuni selliste tundmatumate nimede nii välja, nii et kelle rehvivahetus ees on, siis kindla peale leiab siit asjaliku materjalid. On sul või midagi, mis väärib praegu mainimist enne lehe ostmist? Noh, kindlasti on meil siin see kord taas sõidatud põnevate autodega, loomulikult ka autod, autorubriik ja hobiauto poole peal, siis see kord võiks välja tuua väga põneva Eestisse tulnud hobiauto siin teise maailmasõja eilsest ajast ehk Pierce Arrow, mis on ka Ameerika Ühendriikide presidendi sõiduk kunagi olnud, nii et väga uhke, et üks selline sõiduk on nüüd Eestis olemas ja iga huviline saab seda vaatama minna esialgu ajakirjast ja pärast, kui soovi on ka Tallinnas pida väga kaugelt koha peal. Ja arvestada seda, et jalgratturid on tänavatele ilmunud siis ja rattarallid kõik võimalikult toimumas, siis on seekord ka vaadatud võimalusi, kuidas jalgratast autoga transportida ja siin on siis kolm erinevalt alternatiivi ja teeme selgeks kõigi nende võimaluste head ja halvad küljed, et kes hakkab rattaid vedama lähiaegudel, siis asub need kolm lehekülge vaadata.